Lerato ni na le ka tsela yewe le bolela o ka gona. Number 1, ba re ke words of affirmation. He o rata motho o tshwantse go fela o mmotsa gore hape baby ke a o rata. Rena batho re no le bothata rena batho ba batsho. Bia gore e mokhalabe o ba e mokhekulu ba ka re mokhalabe wa ka ke a le rata. Rena banna rena le gore wa tsitseba gore ke a o rata man. Amen. Arinya kuno butshwa re ke a o rata, ke a o rata, ke a o rata. Mara ba le ba bongwe ba makhuwa ba botsana fru ya nngwe le ya nngwe jatsi le lengwe le le lengwe ba fela ba botsana gore baby I love you. Le maka phone lana ba fetsuwa ba ka phone ba sa botsana gore ke a o rata. Na go nngwe re lutse le batho mawe banana o ka re saratana a ntse re duelane na bokhale. O botse o fela re kia ba ore ke a o rata. Mantsi a o butswa re ke a o rata ka o dia ro smile. Mantsi a o butswa re ke a o rata ka dia ro be productive mushumoni. He o ile ba re o tswa wa tswa ka mantsi a re baby ke a o rata. He o fita ka mushumoni ba magela re hey nasi a le shumo tswana le mabane bothata ke ne bothata ke molemo wa hore I love you. Amen. Words of affirmation. Re toka o butsana o lapalewele le botsile butsanane. Amen. Hallelujah. Le khilabe o butsana o re ke a o rata. Le ba batho ba bona re ya butsana pele ya batho re hey le khiabe ka mosadi yola ke morata ka mata yola. Le khiwela ba ka ena yola mosadi ke yo khwali ena yola. Hallelujah. Number 2, give gifts. Ba bangwe ba rena le re ka butswa re a ratiwa mara re tsebi. Re thoma o bona re a ratiwa ka bakela o re filwe dimpho. E re ratana re toka o fana dimpho. Hai ba ke letsatsi la birthday o to magala. O na le banna ba o se tsibe di birthday ja basadi ba bona. A kiane ka bana re ka no se tsibe mara yewe o dula o le ena tsiba birthday yawe. Gali letsatsi la birthday ikwane le espele le tsipine. Gali letsatsi la birthday iani anakuwa le swime le tsikete lerato le ka mokhono o tshwantse gore o be le mpho. Na go nngwe re tuela o etsela kae ka re twaite dinto tsa rena ra di o etsela kae. Amen. Hallelujah. Una le banna ba bangwe ba o tswile monate wa sentwana tse tsia iwa o mowe. O ya etsela a etsetse a khana ka o buya le ka gae. Hawa o no le taste ye nngwe ya o fapana le ntwe le etsela o ka re yona. Ene o le tsibe tatso yewo le khinoetsela ka inono kwanyana le kwelenyana gante le etsele busuka buthi. Hallelujah. Hey, le khwela Lerato le doba le kutuka lubuta. Amen. Hallelujah. Number 3, re abaka acts of kindness. He muthu morata o tshwantse re mo thuse. Na simowe he re ba thakantsa a re thakantse o re mme mato e be bona ba o no bereka o shumela ntsatse I mean mme Rabitsi e be bona ba o bereka o shumela ntsatse Rabitsi ka re a lenyalo re ya thusana. O na le ba bangwe le o khilwana a khone le o dia ja o le a khone lo lighter stove. O dwaete o re wa pielwa o dwaete o re wa thatswetswa o re lerato le tuke re fela re kithusana. Hallelujah. Amen. O ka khumana ke thatswa re go ba ja mosadi wa ka o khebelele ke ja mosadi wa ka. He o ka khumana ke diana ya o kinsekise ene ke a leboa he ba o di sije ke a mo leboa o di sije tsona. Amen. Hallelujah. Lerato le re tshwantse re thusane ba gesu. Na go nngwe re nyala motho a phadima a ta paolowa ba o khumana le ya o ramolo ka ro ka tsia lotho a tshela ka molone. Amen. Why? A fiwe nako ya o re a thusiwe.
Bangwe re khona le phone baby ke khumana wa bile baby ke khumana o thabile o rwele mishumo ye mentsi monna e o nyaka re a thape a be ready mothuse motho yo amen hallelujah lerato le ka mkhwana ba geso re a thusana re a thusana botjane ba le bo kausire ba thusele le ba thusana amen le ba thusana o wetia baba e musadi ya lwala ba mutiema mo isaka ide ba re mothokomele e ba le mothokomete motho yo anti o thoka hore a thokomele ke moratiwa wa gawe o thoka hore a thusiwe ke moratiwa wa gawe amen hallelujah amen ya o latela ke quality time o re lerato le be monate o thoke ya quality time a ulurina re bereka kudu re berekela malapa rena mara rena nako le malapa rena e mama kudu e monna ikwa Gauteng a fitha mawe jatsile a fitha o ka lona ba re monna o ile morubeni amen a tsere 3 months ka moka a sa boe a le Gauteng ha o ya mosadi o re ke ya bona moatsaka wa boya he moatsaka boya o bia di beke ya kitimela morubeni a ona quality time a tsebile maina a bana bawe a tsebile di problem tsa ka motsene le makakene a na quality time le mosadi wa gawe amen basadi ba ba bonda le banna ba bangwe misumoni o khumana di Phiri tsa tshwantse a botse monna wawe o botse monna wa mongwe moshumone ene bonding yewe e thoma o ka re ke bonnyane mara le ta bonnyane ke le ta boima amen mafelo ne ba bondile o to ba re mosadi wa chita o chita ka ra khumani quality time a o mo founeli a o mo rekeli time bangwe insadi ba utaruna le sasa o rutono phela ka ona sasa le ya khumana sasa o nyaka tshele rena banna re tshwantse re liwe iri ya ke mosadi wao hallelujah ai mosadi wa wa ke ya o ri ke ya o botsa to re ke banyana somehow monna o tshwantse re aliwe baba ngwa sibanyana ba le liao o ri ke di chomi tjao e o fitile tavern o ba rekela maraga hae a una le mass banka le minata hiyo a una quality time o re lerato le thuke ra bitsi quality time eli ka bua mishumoni ka mshumoni na gongwe le balaji le fila re kinya ka o lo ya ukhuja ali ukhuja re la bile le bona o ka re ke khole le mokhumadi re nyaka o lokwa le betse le tsene bo mphumalanga le ya beritaba tsa bolena le phetse le buya haya le tsakate le bakakini quality time are in quality time hallelujah modimo a re thusa re se go fata amen he basadi ba re ba ka tšhelete amen irin rebeka ona mosadi kwa tšhelete amen mara ke soma kere le wena o ke soma kere re a ithakantsa tšhelete ya borena eo o ke kwe ya ka fela wena o ke antse selo Mercedes wa NF ba ra o buletsela re be re ka ba ka tšhelete amen Mercedes wa NF ba NF ba ra o buletsela gire a re meetane halfway malapa mangwe a wele ka baka la hore ntho engwe le engwe ke monna e molla o fete botsane bo babao e o nyake ya grocery botsane bo babao mara wena wa shuma ebile wa re wa di ntoka heno hallelujah amen re meetana halfway au kana hore ke kaka nasi karabitsi nka merabitsi ai barabitsi ba taka Ford ai sale ya bona gia bu bona ba le ba bobedi le ba babedi ai barabitsi ba taba tsamaya ka Mercedes ai sale ba bona ba inosi dua burina e burina ba babedi amen hallelujah amen ke tšhelete ya thuba lenyalo
bangwe re nyala na re kena kilo re thoma ba le kilo wa o do ba kiri o change matšatšia o be a ke a tsebe tšhelete na se o tseba tšhelete mara ya molaola na se o tseba tšhelete a e morulisi amen a re fanane tšhelete ka tsela ya maleba di fetile mafelelong a re tswalle matho a rena